criticising the Ministry of Social Development's tracking of rental bond grant repayments. Between January 2023 and June this year, Work and Income approved over 155,000 grants for people to pay their rental bonds, equating to $236 million. But the union's investigative lead, Reece Hurley, says the ministry refused requests for repayment data because it would require substantial manual collation. These grants are not meant to be free money. Agencies handing out taxpayer funds should be tracking whether it actually comes back. It's accounting 101. ACT's pledging to abolish the Climate Commission. Candidate Paul Henry says it's cost $100 million since it was established, claiming it only writes reports, duplicates work and proposes ridiculous ideas. His party is proposing folding responsibility for assessing emissions reduction progress into mega ministry MCERT, culling the Commission and its board. ACT wants a smaller public service. Labour's leader says a man threatened to kill him in a Wellington street this morning. Chris Hipkins says a man with strong views about COVID and globalisation yelled out of his car window and pulled over as he walked into the News Talk ZB studio. He says his threats include throwing him in the harbour. You get that from time to time. It's never a pleasant thing. It is a very small minority of people who do that, but it's a bit sad that that's the environment we live in. AI's progression within the music industry is being seen by some as depressing. Australia's banning AI-generated music from its main music charts this week, although allowing recordings using it in a supporting role. It's been revealed country music icon Dolly Parton had a brief battle with cancer before dying today at the age of 80. Fans have laid flowers and letters outside her Tennessee home and on her Hollywood Walk of Fame star. That's news. In sport, a moment to savour for prop Solomau during the All Blacks win over the Lions in Johannesburg. The Tongan-borns become All Black number 1,242 after being subbed on during the 41-35 victory. Ma'u admits he's still coming to terms with his surprise call-up. Back at home playing for Otago, and then 2 weeks later I'm playing for the All Blacks. It just feels amazing, unreal. Rabbitohs veteran Cody Walker's praising NRL and club executives for honouring Jay Arrow. Motor neuron disease forced Arrow to medically retire in May, stuck on 98 caps for South Sydney. But the forward's been granted an exemption to run out for the Rabbitohs' remaining 2 games, so he can reach that elusive century. Ole na we fa fonga I le di fo I vai ngole so I le o to tonga na tatu tala I vai whanua. Ole di fo I vai ngole Aoauli I le ngangara peritania a to ai ma tatu tala I ta longa. E na ua tolo minuta o te neli tula e lua fa tala fa tuai le Aoauli ma Fofogamua. Ia te oi lang mai moa I malau fa fonga anga foi. Il deia wau ba tango fio le so lulu deia so lusu maleono le masilo kuso lua fe lua se fulu maleono o le venga le tanto talo le tau mo le somala so atai au e pe ora o mai le ele official va I tau mo I tanto nei au kilani atoi ma Samoa o le so ia kilani fa mai e awa ia mai oro ia ia wanga light so really o le va bele ona ni mai le so mai le tu I sisifo Ma na yele ma van o le dia so se fulu mo le valu tiki le ma van o le so o le balu I le po ana nei mo au kilani se fulu tiki e le fa mo o le angoto le lai le fiafia na nei e le tolo minuta le tulai ono I le fiafi o le venga mo so ata mo au kilani o so ane le lai le toi fulu 2 minuta le tula e fitu I le taiao o le a wawa mai ono yaina yuanga savili veli tu I mantu I sisifo pa solo dangi mai le tu I mantu I sai e nisi o taimi o le taiao Saba talafan tu I lole le diva ngole so ina ua se atu ya 5 minuta te ai le tolu I Samoa o le venga le tato talo le tau mo auto O au savili fe lo fa solo ina malo si lo tua lo savili mai sante sai o lo fiti ai pe Samoa mai au ma 19 e a fiaina tro ini si taimi
O le venga mo tumua i le soe Aoauli nisi utaini ma timpupu whaapesa vili e whaatautau e nisi utaini. O le talafiafia leo iaini whautuanga po ni laptainga mo Samoa. Mo le moktele sala whai le neia so lulu e Aoauli nisi utaini ma timpupu whaapesa vili e whaatautau e nisi ono wanga. Mo le venga mala so ata mo Samoa o le Aoauli nisi utaini ma timu ma savili e whaatautau e nisi ono wanga. Tulanga dai pioni e winga o le tau i le so anto ai mala so ata au e le kanta mo tanto nei au kilani ai whape foi ma Samoa. Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa. Tutuila, I say if I fia tomorrow, le lupe uluiva. O te mana tua e fia iloa funa la uaina. O ita mai pota si o te tiuai ile lalolani. Si o unu si le tangai uai ele fale mai ma fale o na papalani o matai e ia ele vai o fiso ta fe atu ile sami e ia i male ala la o papa ua fai le ama e vai si ue si le matolasi Manu sa fesi o umatotu mai ile sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male fai me ama fai Solo le mai moana Ito tonua lo unu o pota sima fanga malama E susu atua tanga loa fio mele isea O ali isa ona o sio unu mai anamua O te levi I valepe, o te whai fua o se tala O nai a upu le ngale whaale tonua I awa se tangata A whai e te le usita I e te uoi I le pama A whai ua fiu o le nuu o le asawali loa I le si ua si le matolasi Manu sa fesi o umatotu mai I le sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male fai me ama fai to
Aoauli ilufiluf mataulau niua atoa Letele o malue maua o toa ufaia Maolele muli muli Samoa e masaulo uvai paipa E potasi uasili le matulasi Manusa fesio umototu mai ile sami Sauia io Ese salito duai Awa osio unu Ese male fai me amafai E potasi uasili le matulasi Manusa fesio umototu mai ile sami Sauia io Ese salito duai Awa osio unu Ese male fai me amafai All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Fifila nganga e toi fa talavantu le fo I vang ola woli de ola solulu le solo tupula solo sfumreono o dimba sino kuso lua fe lus maleono ila mai moa e la gatuile ola fa funga anga I tono monte malawa fa le finga wenga tono pisinisi o company lungo le tele e tanto ta vale ma lungo fo penga te fa langi so sensuru la volo e ma o mele tanto tutua ma no le fa ma no foi le on sa Via lo fo le tua ua ia tai mai lo tu soi fo ma ba tu ola tanto tu toi fi tapa e lunga o pe ma lo e al Radio Samoa ya tasi lima I tolu amo ia kilani New Zealand ma le tasi ono tesi ma le tasi fa mo I Samoa le ni fo ya woli ole a so lulu ma lo le ga lue ma lo fo ia le ono sai mo mo le fa ma lo ma le fa ma lo si e le sungalawa o le taia ona leila e pe ona tautuai nai fo I lo tau pa ia ma lo tau mal e mai le mo le taia o sing le tulai ona se iu le tulai se fulu o lo o tātou valavalai ma le futalenga ia te tia I le rifo ia so lulu ia ai ele fa mo le ato I tali mai I se taimi o momoa wala vole fa o wina le o lana tautua ia ma le pono kalame o le fia mai o le o tātou whenga iei le rifo I vaenga o le aso le pono kalame o le Aouli ma Fofogamua se iu le tulai fa sa o le mai lea o le sunga ia le ato sa vea ma le pono kalame o le ngai fo faiva se iu le tulai ono I le fia na nei Ja, fa talvat, le rifo I vaenga o le Aouli ua afa le riva yasol. Vavela lo aso le ria va yaso solea. Emma tua sawa la vale anu le teimi o le anu aso le anu le vayaso ya male nei foi masina ua la mala mafai o a mai oi o a mai o lua o a mai o to I le nei vaenga o le Aouli o le anu na mea te fa uai o le anu na mea fa apatu unu I lo mafau o a maua se tausinga a wanse fa malo stino o le nei foi ya Aouli mantango fio le zolulu a faielea ia oa ia e kua ne mele o le whangu vai ia a wale ia se siamea ia o le wha mahalosi ia I le whangu vai ai e le ia se panga o le kama leo paipa ia wa po le ama lea o le wha tau fo le whangu vai ia so ia e fa yes tong ta e bisiaka ko fong wa ye fa ka me yo dairy ya o pam ping sing sei vanga na na telu yo le supermarket ya na e lucky o na tau fio lo le fong wa la bo un tanto te mai fong wa foi ya ka ilo
masaloa nai fia lima tala ono fitu tala ka wole afo o le fangu vai ia e fai mai fo ke ka kauanga kausiri soi fo manolo ai ka ngofia ko ile pai ngur ka o le fangu vai se fi falle mai vo ili ka ko mea ia fa tala vantu e wona pai halen tua so o se fanta faita langa lava o lo tautua nai lo na fira ngalo malo le tatano malo le o sai talo sia o le nao lo magola malo siolitino silisili ai la le nganga a wale tua malona fira ngalo o tamama tira ma tua ma futo mai lava le tai Aoauli e fiafi o le po se ia taualu antu le tautua mala udanga le tatua la leo o a mai o tau le nei vaengo le aso talo sia o uma foi se fa malo stino le nei Aoauli ia mai no tuai ma tatou fuala io se so ia ko ki fa pengai io ina ia topsi ma o nai so so ni atu ali mo to mai fo mai ma le topsi ma ia i tatou ai a fa pena lo ma ki io lo ma ki kele ma lo o ke me fa pe mai e o le fu ko ka sui mai ngi fuala ia pira stawas ele tai ona misia le inu manga o ana fuala a wafo o la wa umana ave ele fo ma ele tutunga ia pira te le ustailoa o lo noinga ele fa mara tuina o ele asa tama ele nei fo tausanga o le melale ia tanto sitai ma tanto tamalele e beir tama ia pira ia ma kua fia e ola i le olanga nei ai matua fifi e oti ioe ia a tatou fia feola tatou fia foi tatou te feot ioe ia fa wala tatou fa tano fa le ni fa ngole au te fa tano fa tuai le malo siolo o lo fi tai tunga awa ia nga wenga foi e pei ona ngā pāti ai ma lo le whai o le whaiva ma lo foi le taua tai le ni vaenga o le Aoauli so le mana i o le la a tonu fo na ua matala tala wha malama o tātou whali ua tau te tala atu ai ma le whai tutoa i foi nisi o whali ma kua i whewhewhe a kā koe ka kalan wha malama se vatu ai to tonu se ea malu ma sina ea fo e ke kofo foi lele kongo e whanonga so le e peia o le apakaki o e voi lele e voi e Mike Tyson o le aso le nei e au ngai le tatala o le wha malampea wha peo nei isi si le whale ai le wha peo le wha makara kala mo wha malama kala marwhi kua e halu ke wha kau e whi kau ia le fo i meo nau wha kau o la wau manga whai e le wha kau o la ngau i kongoro whale ia lele talo si o le dai au dan tu le fana wa onga lele was fu val miru te te ne le tu lai lua le to ma fu stem ona tu wale wa onga le fana le ringa Aoauli o le solulu es le tu langa le me to wina o tele mata mata i le va ona leila ia pol tai ona leila le talonga le pelekima le liona mai Africa i somte na me to wina i lunga o le social media le to tele o le manu le tu le sala to fitio ina le wonanga le Sky TV ona ole motu sia foi le le wina tu sa mai o le talonga le peleki le na toi titia a fa le tonu ile tanto o le peleki ile au malo sina le liona ia e o ile o le volo tuma ia le koti le da ale o le peleki ni sila ia tanu lava ona tonu ile u funua o Africa sot e le i malono lava le tau mawhainga o le peleki i lalo o le whaia o ngā ulu le sunga ia Dave Randy e pa pefo ia le nātu pulenga ia whia tuai ma le sunga ia whaalongo tana umanga o se whaamaunga le leite le lea o lumara iai ia le ipola langi i le nātu sanga fo pe a tātu o liele le lofa malanga le o le tua we i tāpina i tialu te matamata le whaikaronga i auskari le kausanga fo o le teimi le leia aldi a fai o le teno fui tono New Zealand ua fia se lau tā la tausanga o i ua fia tausanga e le i fai alo tus folau New Zealand pe fai alo si tseni New Zealand a tonu o le teimi le leia le i fai ai o le winga o lau tā a wafo e wha ngā ina lo tus folau New Zealand
Elise me ke pole foi le ngano no kwa I le male valele ya scan lo passport e alu ai fa nga ina le tanto tu sfola usamo e mo o mia le toi fai o lo visa I te malanga I Australia o te leo mau te don pole le umile fa tali e vole le visa mo Australia mai New Zealand ai pe yo le tulanga na fa ngofi e le ave e se ai le ave pe oe masiti seni Samoa matanga tanu Samoa e mawhai o na lua o citizen. E mawhai o na tū mau lo citizen I Samoa, ma loutus folau Samoa, e mawhai foi. O na vea oe, ia wao le wana vea oe mantakantanu o New Zealand. Toi pagua lalda, o le avea oe mantakanta citizen, waik citizen I loa, o malau whakaukonga, whai malau tus folau, ia o na e tā pena I loa lea, e le ipola langi I le tausanga fau. E se mai e la le tā malsanga le ipola langi I le tā longa le rakapiliki, o lea a whaia lea I le whai unga o le rito sanga lua fe luas fulu maleono. Ia nao nei vaenga na e tati atu I o wamtafa e whaia ila o e wha atatau a la vale se le ni e whaia ile le a le ai ia e le se mea o le a fosi e fu e wai le alua kua le skangaka e ko kongi fua le sikisengi e le skangaka e alua oi e whailau sikisengi ai ia ole ta longa na I le vavea ona leila toi ti lava a faale tonu ta ton ia pita yan ole ana momoli le fa man o mo le fa tanya le sunga le fa ya nga ya de reni ele tulanga ole toisa ili ya ole malos awa pe ono fa yitu ele tele le tin o mene yo no fo fa le leo e se ale maulena te fa longo yesola kofile le au foile le fa ya fa mai ia a mai umai kongu kako kamalik ia o ngai kamavui o le e mua e kia I korenginga lua e sela ia kolu o la ele ke aronga ia o konga ia vai fa le kako vai ave ko e le fai mai fole le vai va ai le kimi ke anu ko kana le vai o konga vai fa le ka ko vai asu fa le ko ale meto tia na fa ya o ngai pe le ni vai ta o le no fo le au fa le leo o lona fa mo nga a tola da toi lifia I lunga le ia pe ro fa o le au le o peleki e le se au voi le e na o le afa mo e sui tu lol no fo le au fa le leo o le termina toi lifia le ti lunga le ai fa ya ko no mata nei la vai le fu I highlight sul ta longa le peleki mo le riona sol uma kule akala pu a felika soleri e sau ele ai o le kala po le riona le na ta aluma le peleki le ana leila sol ia ua pia o lawa toi ta aluma le wa Africa isopt a tonu no le foto tonu wantu ni sine ye pe o le ile sunga ya richi mo unga o le le afa ia Noah Houghton ya marisi fu ye fu tu tonu ol peleki lena ma wala no ta aloi ile tai hawana leila ya atonu o tulisi talo ya wa tulisi swinga ole aya ole mepi to silio na tawa ai longa yisi sio ol peleki lena malanga tu yo Africa isopt ele mo sona tangi ta aloi ole mkwamba nga ya fa solo pul ale sunga le fa ya o ngamale awol ol peleki e pe ona mo wina ile nei fo I vai tam ya ai e whaia kuringa ronga ngai Adelaide li pira. A wha pe whainga ia o longo winga. O lo whanelela am whaunga whoilele wha Airbnb. E whaia kala loma kua whoilele. Inga ua le fia ku ia le whakawolo. Wha a fia ngā ruaku whakaua. E le ko ngiala I kala whola loma kua. E ang whamailola ia leo le kala whakawoloa. Ei! Wefa! So le se la li bali e fuari wefa. Americana si lo maku ia e ari pai ia I se me wo fale ko ngura ka mafuka ava Americana go ingo pai be fa ia vinga me ia wa mai lo wa ko le ma singa le ko ngia mai ya ka ai kala ia va mai lo Americana lo maku we fa pai ya kama e fier ka me ngai ava Americana ka ma lo ko pai ma su e nga fu le leo o pepo langa api fami ia lele ya limos furkana va yaso lea ongos furu le siva yaso ficus furu le siva yaso ia ai
Io e valus fulu le sveias. Ia fa mai lo makua o if. Ea, if ia fa kasira ska. Orke mingar ko ingo pa. Makua le fia. E kele mele ko ngia e kana. Ala ko e kele aku mare sit. Ia, fa mai lo markala arkama lo pa. Ia, avo ia fa popoale rimas fulu ka le vanse fulu. O longo ia, wala kalaka i lunga ia kotsera mongu. Ia, kulo masilo makua. Fai mai lo markala lo makua. Ia, pai. Pai, oi siap kam. Ia, ma dia noro. Ai vai. E ma faiang koe a makai fusi ska mea fu. Uso le sasalu musiko i ngau pai o la a kokongi a kura i kala fuefa mai wefa. A pea koe a makai fusi ka mea fu fa more pai. Fau ya tele. Fau ya tele. Van Bali now le tanti ana band Samoa le divango la Aouli ma le pese si fe po le me 112 ye ia pe valuona ave pe lua fuiona ave si vela nga la fa tasi baile to fai to si apio Wilson po le fianga ya lu ma vai o le mega kasi le divango la Aouli wala fa la loina o la na tua ia ma la odanga foi le na to fale ta vale ilonga tonga le mo le divango so ma lo le foi le faiva ia ma lo foi le on sai Tutu ma ngā luenga o le riva ia so lau talenga tung siapolo fionga luaman. Ia, langi matapi ia, i lau soa ia, ai te nangi po i le nganga te pia, po i mana nganga whamangalalo e whatalo whaantu po i, lau soa po i le tupo le tautai, po le tato polo kalame, o le fifia mai, i lau vaenga ngase le tautai tuai. Ia, ata te poto lewa tautai ia, mai le tato saa, po le fifia mai, ia wa, po i whaki ki le bonua o le manu letu.
Ya fo ala tu malolonga le ulia fo mo fa malo se tu mo ni fa malo tu atu kwa fo mo ia tātou te tau whi moli lewa wha malo le di whaenga o leso. Whaisi ma whanwhano le ria Aoauli tungi sia pe afu antia i le ria ma sina anto o kusua. Ia sa le lava mo ila me ma fana mai le sulu mai o le la. Ia fa le bela o sabili le sa fatasi ai. Ia awala mane fata malake si doi. Pe ma ingi ben sabili la to mo ia ma fan. Pai la tai mo kongolo mo to polo la. Ela mo la ia ma fan mela. Ai suma e piu atu va. Ia ngala mo la ia ma ingi si bea ia pai ke wa. Ia pe mali le so pe se la to mai atu pe mali. Ia le ngau e ngai ke ngar me ma pui. Ya, fala man foi mesmo foi pico similar sabidi ai ma me ma foi. Ya, tātou vi le lo fo le tu te mai lo soi fu ma le matu ni yola tātou te toi filo i fo le divainga le Aoauli fa te fo le wa ma wala vdo. Ya, e au mai iso fina ngalo ava tu se man total. Ia po a mai le tātou tu ma o le ngala bo ke vai mai kele ka kopiki a po le tungsi. Ya, sa le lava le sa no anga Fofogamua. Yoe. Pe lava le so na nafi fo I mai so na fu na mai ba au mai foi la sunga. Ya wa pe so mato no ele musika patang wang ona. Kita ya le ba mai le pisi yoe. Al fa te tai lava tu sia la to ya to mo le mang le tu no fa ina pe to tu al tato pata vale. Yoe. Tai tasi tai lua ya ana nafi to no nei ai na sia mai po. Tasi ai no man dia fa mungianga tasi le man dia. Ya, tasi desi ai nga pela to sa ngatu le pending po lai nei po lai ke ngai documents to fa o mai le yam fa e ke lo ngal ai ngale le ko do su lo to dai fa tali mai mato po tu fa tali ya ke lo ngala be mo ni ta vale ma ta mo ai nga ya te tu langa ia fa tai mo fa siria to mo o le na me amane I ma malo le tu to fa ta to fa vale a fo mo Ia o le wha malona I le rivaeng o le Aoauli fo I le lea wala wale tautuaina o le pa ia ma le mano le tātou turu. Ia ua tātou iei fo le rivai tau le alu ilunga o le kau o le pingsing e le o tātou wale le tisei nai le tātou o nanga le rivai tau. Ia, so si te ngata wale lawe mo tūru tautua tatu whata wale a Fofogamua. Ia, taman el tisei ia whai fo le hybrid. Ia, te nane fo I Ia deva tau ko tele la na tuli mai no malo la tu mi sa tanga to penga venga Ia ma tuli mai ta vale la tipo le fa pensini mo fi ia fa pe foi la hyper cancer pe foi ta mai el kise on le tau ta le pensini ma so fa mo ta so e di mai ta la to ia Fofogamua Ia mana ia mana fa tango le metango o le na la vai tali sa pa ia mana o nga foi o le tanto tru ele nei foi vai tango le tau sanga ia au mai alo filangalo le vaenga o le Aoauli o ani ta vale nei te filangalo wale va ia wale la ele ngata mai al tantu masina nei le fa unga ia po la sunga fu le vaensfo ia o lo mana ia lo la santa matungi si po la sau fa to fala inga mo la santa ma ia wale bala mai fa tai tele la ba mo sa nga putpon fa silia la sunga Fofogamua le la mana levanta pena tato falta vale fenga na lo fa kai lima sala tala Lima sila talana so yere o kometia na mo el tamale ai na pe mo fortina ai na pulera ia wa le me mo papa e mo foi mama mana tu pe na mama ya tu pe mo foi mama ya tu pe na papa ya na lo papa a po mo at the end of the day was uma tau sanga ya su tama pule fa so la to tama to ia ngalo ina tina ia e nisi lava na o tama ia o to te leo tama ia kasi kala mama pe kasi de pula mama fewa I dom ka ber fuimu e tale le lava e sa le lava sa manga ina tenga ai ngala ia e fa pe mana ia tamale finalai o ai nga fa pangia ia pe pela ta fa sky for ai ka fa fly foi tinao ta mo te to no tinao to mai io a file mulo o langa uska io an sala belabi ia
O le mele tu poile mala mo mo tangata le style tinara. Ia o le menga le mungu. Auto ki tautenga venga. Ia na mo kakama ke kia. Kuza le walua maua le I malefionga ya le mak. Wa na mato ma filo ia na fi malefionga le fo ma ya le mak. E ia la na matana wa toile le mota leanga la na va. Aola e fio lolu. Ai ole vanoa fa au le mo oru ole wa mo kai ai I le lua kamare ko wa ina vai fai ya yo fai ya con muso fai ya ni pa tinha pão de yo kalu ma fai ya amale ni pa un de pa ka otro muy le mo ya toda ya paka kakia ya Nani no vai kama ya Fofogamua. Ia. Ia la sale te sona sa metalanga. Mal pote na vai la au e ngai tu ai ngai e la tu ngasinga. Pero ma chole mu. Ia. E tu longa fa fonga Samoa, ma me fole la kamu. Ia. Ai sa sai au. Ia. Vai ole vai fo. Ia. Ma mai lo con mangeso la. Ia. Ma ba ia. O mai sora le au mai fa fo mai fa fo. Ma na ia. O longo winga la skasinga fole. O le ngasinga le uso. Na okay. Ia male bagu ya va. Ia tano sia. O ia la o lo inga ka mu voile. Ia so sangi foile. Talenga ia titi. Ia wa levanga o koifia mafuka ia. Langa wo fisi le vo mala. Wale ngase ko inga. Ya, le mai le vita la kala ka ai sa la khumia e se me. E no pe ke inga ngi po kai wa ku inga ko farka. Para lo mai, e di ma fai ya Sai loro ki me kapu kalande ya. Ini pa fai ngali kapie. Peli yo, ta mai. E pai vera ma so ki pa pinka kala la pa ya. Ya pe tu langa nga Fofogamua yo. Ma lo le sua, ma lo vole fa so le ding fa ngula. Le ngai manga mi le akari ke mi fa pengi ya di o. Ka mo wo ko foile le avo. Ya le ma onga mai anga le lan ka ya si tu lo. Ya, esa le lava le sa nga Fofogamua. Le sia le baila apito silina tawe yo tato tomata. O le mo fia mo an ata mo fia. Ola lava tele le venga la toia disi tudanga pale ainga fa tomata la toia ya. Mo le ata pe wo bulu wa se abenga mama. Ai o tomata na toia a fa tosia maledi ya. Ili ai masebe pole fule la langeia fo pe la le la vai le se mese sia ia wa uma le langa nei te ro fie ba se wa mai maula le langa so ya sale la vale de ponga a Fofogamua ya sale la vale saulanga ya sale le fo ya la molta no to ia pero tu langa na toia o le monga la ata mo fo fia la toia a me se lava na yo tato tu asin sina lo fai mai pele e fai o le po mal fale mo to malao mo tato ia ar fai ba alo mo fa na te au manga menga a pe foi a o ia i hasta lava mo gaile nga por ka ku kalame fa fia o tato ma tu fili por ka ma tu tato tu a Fofogamua ta le lava la utelenga tumisia ia ola so vidagano o ania tanto tabale ia po a fuini o nanga nai te fia fa ma tumai ia wai to ia o le vai so fu ka nga o le so le mo kwa visi ka ko lo sa tama ia e te tele som talanga Fofogamua na to pa putam talanga le mo ta wo disi o to na to pa vale ai pa o me mantua fa tai po na mai la stunga Fofogamua po le ponga po le tanto por kalande ole afu le pipi mai afu ya tulanga la toia le uri la toia ya tele ta male fa ila fitina Samoa pesu mena tala mai alto no tato to amata mai tato family event o tele tato family event ole se fulu no foa mal se fulu luo no foa matai se fulu no foa o male to this is to your high ace man beast and caravan tato mai lan tato mini event o tanto Toyota Bellfire alla Nissan Serena
o le Nissan Alcon, o le Mazda PT50, Mazda Piante. Tato solo mele kako piki apu kako po tato huge o piki apu le apo o le Ford Rangers tato numero tasi lava le sela ma po i le Ford Rangers o le Toyota Hilux o le Mazda PT50 o le Mitsubishi Triton o maro sumo lava tato tabale ma tato sanga tato tabale samu o le mawalalo lava o le buha de pulmo leiva o le way lu afi suma bala na just a one off and normally the ladies models uma tele ta bale eu lu afi lu suma lima lu afi lu suma lono brand new Ford Rangers to the Hilux o le tonu ta lu to fa ila fi pilina pasu mai mata mai au eu foi anta to SUV la po eta to CX8 CX9 o le Toyota Highlander o le Holden Acadia la porque como dice ya mantele la bata vale faila fifilina Samoa e vai SUV felo lo mainalo ma tato hybrid cars electric cars tele foi tabale la iti ya nga mo e foto mata nga luenga alo ma fanau mata la to nga lenga yo ni studanga ti le ti mama mai ma faila bana ba vai mana tua le lima selanta la antalia ta sanga sangila ko kalate ta pena tabale tuati man lima selanta la na alfa tama ilo au tato refer fee e lima selanta la società ma refer fee ma du afi refer fee o tato piti apu mana tua tato refer fee e lesi tu peto tongi it's not a cashback man tua cashback te tongi man tua fe ele fe tong sisi te cashback a refer fee or tu peso sa ma la tongo tanga ale owner business straight into your pocket yeah ele tongi tu la ole but it's a piece of token. It's a piece of token to thank you. Papitaila vaya to el fangaino to la unika cars. Yo tulanga ngala to yo nisi tulanga stumana mai Samoa. Lo chio to tua ya so fifia tele so swani fa mama tulanga meto tupe. Ai le fa yalo fa unga fa wau pe fa sital stang. Nisi tulanga i faila bana e sumai mata mai au ile lusela kemeni drive ine papa to man ka lusela kemeni drive. Para me fontar online, ole oiva lua fitu lima balu tachua oiva lua fitu lima balu tachua ia pola te koifa beai ole olu tasi lima pa olu tasi pa fituono lima pa tasi olu tasi pa fituono lima pa tasi quando tele la paso tanga Samoa ia familia le tua mo so fina ngalo a Fofogamua ia wa la mo tuti mo faiva to trainer tatua tulu ia mo tenei pato papa que foi la stunga Fofogamua sei foi a mo foi la singa o totoyo le ding yaso e pe on fenga yai te tumala undanga le to fanya tunisia pia Wilson o le omega kasi le lusela Cavendish Drive e manu kauseli ne so sa ale o le dia wolia bo senso le ding yaso e misi yala na finga me alo formula September Joyce for Victor minute o da tale o le July tolu ya tal si o dawa e tonu ya po e o to ti ya pakala uta vale le ding vai ngola woli dai lo toa o nga alfa na mai addition tanto fa salonga fa pisinisi tanto wanga yantu Samoa ile tutumala udanga ali DJ Cell Radio Samoa Taslima Ivatomu Oh hey, if you haven't received your enrolment pack yet, we might not have your correct address, but there's still time. Enrol, check or update your details at vote.nz by midnight 25 October or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. Manu maloi se pepatalo o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball World. Pe o tu fua foi lau tavale le pango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi alantu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pe siliatu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se leni e tolus e lau tala New Zealand pe siliatu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers. Ta I se lautala o le aseina I aso for reile te tasi e ia inga o le rei whaabitoa seki a DG Cell. Le VS Dental o mo miene ni fufapia mama papa awa loa e tino fuai e athe valu se lawi wa iwa le seti tai ni fu atoa ioe tele mai si whaapitoa veli mai loa le VS Dental I le o lua lua o ono o lua lua
o no o. Au kilani I saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale fa moe moina. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le soani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale tala fia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 502 Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. Radio Samoa. Lewa tue sulman tasi minuto na ta leo le tula e lua e le rivango la woni fifi fo le nganga lewa mawala ta to filo inga ma le suyo le ta to wa nga le ale di Sao le Samoa le tuitai ia fo na flora le avasa wa fo ia le fa ma tumaya o la tu fa to le nganta le fa to lo fa nga solo tono New Zealand ma Australia e va before ia fa to lo fa nga solo lo vai tono le ta to tro le ring vai ta wo to sanga va tano fa to ia fo na flora ma lo la valanga we ma no fa ma no si ni va ngolas ma lo la va
Fofogamua whaataro whati fo le pa ia mara malo le tātou atu no oro whapio na ala papa au fo i New Zealand Australia me se fo i le tātou le laro langi atu ia malo la vara soi fu a fia la vo toi ma whatever no o whaisina umi te leo tātou vala ia ona o tu no o fo i ma te o tu ngi o le ngaluenga me se fo i le na fo i tu ia evi ia le lo fomaleanga le o le atu o mawale ne ia vano o avanoa whapene e whaisina e tāua e nisi o avanoa whaau. Iyo, ia. E se asa mwani avanoa whapene. Iyo, ia vi, ia le lofo le tua te mai lo soi fu e o le tātou te whilo i lunga o fisota inga whanei o le po. Ia o leo ngā leo le tūtou tua mala tau unanga. E pe o na whaafengo fi e fisota inga le po ia malu le tudu mai sa mo. E le nganta i nei New Zealand. Ia e whape fui Australia, ma so se tudu o le lolo. E sa o le leila wafonga mua pe o le sina suinga fōro e ele tau fōne. Ua na ore o mi lava le telefoni wa ai atu wa ai mai pe o la so na ore tusi lava o whainga tusi ma la for pusa meli e au wasu ma tau sanga fo e o maua se tūlanga whapena o nei vai tau whaftai fo i le malo fo i sa whapeona whataatitia ma whaapolkala meina nei awanoa maua fo i le nei company e anga i mei Samoa awa fo i le si tia o le tūlanga fisota inga e me se lava teknolosi e me se fo i le pio le tau tutu ua ma tau Samoa ma i a o tau New Zealand ma Australia ma nisi fo i atu ia le aso atu lava ma tau le levo na tau te iai nei vai tau O ama ia le tau i le tātou tunu le ringa zulu. Ia whaftai, o mai tau ina lawa maa rosi la wari mo ngā la. E pe ua aia fo i lo whanua si o tatou atunu. Ua mango fo i lea ia le vau e me se fo i la. Ua whai te tinga tā fo i tūlanga o whaalawe e me se lawa i mū ma wa tūlanga whapena. Pe o au le si vaenga o aia fo i o le savili e pe e mango ai ia tūlanga uma ia ua telefo ina ia nei whaamai fo i waria e mai ai nei vai tau. E ui lea, i le tere lava o tūlanga e fisu ia ingo le tau, o le nei fo i o langa ma tūlanga Ai o lo maua pesa mo le file e mua e me se fo i o le manuia. Me tau wale o le maua lava le lo fomaleanga le o le atu. E fo lau ai pesi o tātou atu e me se fo i tangata lo whapio. Na whao ngai, nana matou a onang. Wale ai lava tangata. Mali. I le mawhai na mona, una iai se au nanga whapio. Ia, malo whaptai o lau te iloa lena mawale mawhilo ingam le fionga ia lau pepe le amtanga o le ia vai aso o le aso wharile nei le tau se i muli foi le pe o na whanga solo mo le valu vai aso fono floor ia o te le mai loa la ia po i sto tapidanga wa mantou la vai nei o le vai aso fo mo le whaamna tuantu ia tātou i Samoa o le aso sana o tamai nei ni sila o te iloa le wa umarako wa sa tamai e pila foi le o ka wha a ka mawhau fau Pia la kaunga foi kau pos le kiki me o ko le vas fo pea. Ia sa le le sa no anga. Wa pe o si fa ata tala fungo le pe o matsu o fa ata tin. E me ma ia na pe no le tali la fa ata tali la vo mai ka sa tanga tsaile. Ia ala foi tele longa tau foi na family ina ia va enga foi o lo fa pe na foi. Ia la ngole na tura la va le o Samoa. O fe la vai malanga. Ia e manatu mai lava i le tapo inga e me se fo i e whaamuri ne. E po o whea ma whea pe e la ngona na ore alofa foi. Pe a le whai mai se a le lafo ma le se len. Pe le foi whaalongo e me se foi ma fofo. I tūranga whapena a teilo. O le na tā pena le vaenga tā la i fo i tuangane i a leo pepe. Ayo... Watu e fit tala i nei taimi e o whainia na whaamalo stina wau. Le tangata te vai atu wala kapi. Te na te piki mai le... Le roporto a Samoa na e tau whaafu e le tuangani a leo pepe. O le tenea o nisi... O le... Na ia lava i atu langa o lato whaalau iloa. E me se lava e... I le whalau iloa la le manuia i fo i tangata o la fumare se len. Pe o whalau iloa e matu na wana na whatino na manuia i na wana au nei. Tele me o le la fumare. Manuia i ana au. Ia le fua apa le au pepe. E tamo foi e tu usina wha manuia ngā wā foi e o lo tamo foi me la fumare se len i nei Samoa. Mahali e la. O le tūlanga na e peo ne i whaaptoe peo na uta ustimi usol. O le maua ia la vano foi le tu ai soa foi la tu ia fight up tolu suta la malu ngatu
Ia langa tu I leo I la tu le tonu se lau tana malunga atu se le ni olo fa peleo na la fuinatu. I le mai cash le tatu wa digisa mai ni usele rei atu ai fo I ma au se talia. Ai mo ma tau ia fia malanga atu I nai Samoa. O fen me fingo fia. E fai nei le sim card fa ola I nai malaiva lele pe alu antu I na piki le ako pau. Alu aku fa au fia koe lele le va o ave taxi. Fa kulowa kula o ave taxi. Maka fai ako ye se on sa I me I so kara kumo mo si fa o le ke le fongi o le fa kali mengi usi ah. Ia, sauri lei lava whangamua. E tene lava ia vaenga ma whai ona whesosoangi atu e whai lau whiriwhiringa. A whape le tia lai lata pena mai e ma whai ona asia ia le au pepe ma nei tuangane foi o loo ngā lulu e nai New Zealand. Ina ia ma whai ona whaola mai lau SIM card ma e mai anga e ma. Ia a whape au o vavere teimi. Ia e o loo iai whare au nanga mātou ini malai vāleli. Ia wa tere foi o teimi pi e tau nu mai ro wale lava mai le vāleli. Ia ai olo o iai matou nanga ina e tatala fo le matou la ina I whale olu. Ina ia mawhai en whaatino le vaenga le sau SIM card. Ia ai ale lava o rush mai fo I wai tena tau nu mai po le level po le vave au mana o mia sina malo o longa o nei mamao le ala. Ia e mawhai au na e whaatari se I malama le tai au o tele fo ina na whao o SIM card si matou whale olo inu I tua. Ua so o fo I Samoa I whare olo whape o na tu ina iai a SIM card. Te mawhai au na e su lava iai. Fisili mo se SIM card ki sa wai o le SIM card lava ia e free le SIM card. Mani. E pau lava le tūlanga e whatino ina o le tapap lava lima tala ina ia pe alunga atu fo. Ina ia mawhai e o na whaonga ina. E fina ngalo fo ila e whaola malau mai cash. Ia. O loo ia matou la o le matou company nei. E te suma ia e whaola lau mai cash. Se feri si vai o lau pocket money na te suma mo. O le me foi nei o le vai le se le ni le atu tupi. E se e ale atu. E pe ia whapolo la si vai o lau pocket money anga I te tonu o lau wow leti te sa o mai cash. Ia. Se te imi ala o e scan and pay sa o McDonald pe ori sina vai ngare o mawhai na whatino ina. Ei, mana ia te lele na whautuanga. Ia ai, mana tua vuila oi. E skena tua e mai tanto ina. Ea, e le ku maka I karau kere whangi. Ko sa la ua umanga vai mai se e vai. La ua wakule se e vai ma le waki. A le vau vai mer kere whangi e vai. Pea ku maka I kar kere whangi vai mana mori. Ia ai e vai e se mea fo nga ka fai fo ka ikara nga me nga I Samoa ia sa foi foi le vai nga le wa ko e mai ngi vai ka ia e se mea fo e fai ma se fo le nga ka wor ke fongi ngi pe or ka wor container me le wa Ia e sa ole le lava e tūlanga le ua i le pōmana e tūlanga fo e soifonga ni vai tau. Ia ua whaafai ta fo I maru fo I luma. Ia e whapena fo I nei Samoa. E pe o mātou. E laki lava o nei malanga mai roa whafo. Ka vai a koe wheo fo I ana I iPhone 17 I nui tua e te sawari aku I se nui tu le I atu e patoa o nanga le tiki sau. Ia e sawari mai se fama. Ia. Le ta kuna le sau mo le iPhone 17 le nei ele. Ei. Ai. E se le sau le teknolosi nga wa ia au ku so le ia. O fia la vale vai panoa I nei Samoa le ai wo koutu luma mo mea umai nei Samoa. Le ia o ani a wala so ta ia tole malo le tantu tru le tantu tu ai nei Samoa mi se la vai la to le ta pena malanga atu. Le o sa sol live ia so ia le basi le fole le a mi se ia le tantu fa mo le o le afo mesina e pe o la sauni am tali le sa sauni. Paftai lava fo mo e sao lele lava e o nisina o whawhainga tale te leo tangata pe whawhewhiona whesa o tai mai po o ani se au wala e mawai e musua fo I tātou pe o masani ai e le mo lo sefto ta inga ia mai maure te mi sui se mea nga e ona ele o iai o le whaingo fia ia o lo iai le matou Facebook se le digital e ma whai ona tau whesa o tai mai ai whaafesiringi ai fo I nā le vaenga le mai cash ia pe fesiri fo I mo flora
Ia. E siri lava mo flora mai o au ia po o fea lava e te mana o mie le fesosoani. Ia, ona nga ia tule ai mese lava le fesosoani le vainga o le mai cash. Ia. O le se leni lava le pe o le whaapita o ngā whaina mato au nang. Whailo atu fo i le promotion a si le vainga le diaspora i le tapapto. Full tala e mese se leni la fo mai. Ia le mau o full se lau tala benisin. E mese fo i se lau tala whai e whaatango. Le ngā kō. Ia ai mese fo i la, o le fo i ai whai mātou promotion i nei. E ala le, ai whanga ina le mai kia se whaatino i lau, whaatango lau tap up. Ai mese fo i o le peino pili, whaatau le telefoni, se nai se leni nis tangata. Ia e tapo le uchi. E mana tua le mātou promotion, lea o le e manu malo o le home giveaway, le ready homes ia o Mo fale vo ia o ngawa o mang fausia ngale vakuaku lo i lunga porokasima. Kala lo ko i wanga ia tu wanga i o ia fia malu ma le anu wanga i tu ai si umu ma le tu sapat. Ai what tu ai tu ia. Ere mai fule le sawa already homes ia. Ia e pera le sei na ma promotion le fai nei. Tele me le la amawaro o vano e le promotion na ta la i le au pepere fai o le lafo me o le tupe tolu se rau ta la New Zealand po le Australia ai te tono na mai cash ne. Ia. Ai sau fo le se leni na te e whaatino ni si vaenga e te mau e lo o vano e tono le se. O le matou se e fai ta i lua vai aso manu malo ai telefoni o tupe i e me se fo i o vaenga o tatou telefoni i o tablets matulanga fo pena. Ia, a e fia o le mea mua ia e fia mua o mani whamanuianga. Ma ai sau sim card i sau te wangalu. Mari. Ia peone fia o le di sau le pick up better provider. Pira better network ka. Ia. So se mea lava i o lo wha peona ia i le mato au nanga i na ia mawhai ona. Fiso ani foi, fiso o ta i a inga loa tau nu umai. Fai sau sim card. A fia sefe lau se leni whai e wai. E fai fuare le mai cash. A iei ni si fisili. Ma ni si foi me fia maa la mai o lo avanua na mato Facebook page. E fiso o ta i me atu no mamau. Ia e me se foi la mato email o le mai cash. Samoa at digitalpacific.com. Ina ia fai e nei wha fisili pe. Fai mai flora sa hauni me asa ka sim card ngane o le la malanga atu. Ia ta pena atu e malanga mai. Tu watu ia mata tau whenua e fo e whamana tuina o le mea sina week la ia o te iloa le la sa au ni me fo i nisi whaafi fianga e mese le tuunga whautas. Ia nisi nā wā e mā nei e le matau te mea sina week la look forward mai e ina matau atu. Mole atilanga whaatai Flora mo le whaaparoina le taimia wāna whaalauloina ma le whaapulaina tili o tātou tautua ma o ranga elanga tui leo whaapitoa mo le pa ia malu Samoa elanga tui ni New Zealand Australia ma lalangi atoa. Ia, tauina ia manu ia tele la singa mga luenga o toi o le reia Aoauli. Ia, tātou whiso tai e fo i le dawe e sfo i le alofa malanga leo le tua. Ai manu ia tele ngā luenga o toi e taurunga mai o le tāwhilo ingal ni au. La Fofogamua ia ele lava se be paula vale tu langa e fia mole atule le nga whaatai fo il pulenga e me se fo i le tau ofisa mamalu ona leva no tu ina mai e whaau atu e fo ini si vaenga fo i lo whaapeo ona whaalau i lo e na mātou fo i tu i nei samu. E me se fo i le mamalu le tunu. O alalam papa ai New Zealand ma Australia me se fo i le laulangi atu. Ono le alofa mai fo i a mātou le nei samu. Ia, Mole atu foi a ve foi a o fai masui foi o le matou pulenga e me se foi le ripule ma le au fenga luenga e mole atu ele nga whaatai o no whaonga ina foi o rau nanga tiki saura e me se foi tūlanga uma lava o whapeo na so se mea lava e tali lava le malu le tulu ia matou whalau i loa e me se foi o vaenga uma ia e manu ia fufuanga whai o le nei afi ia manu ia foi fufuanga whai o ngā luenga e me se foi o vaenga umolo o ngā luenga malu le tulu ia tātou toi whenua e foi lisi a tātou porkalami ia ola fure au ona soifua soifua ia manuia taminta ia fona Flora le amsa o le tutumala nangana le digi Sauli Samoa pe o nei mai mo ma e whaafunga tuieng le rifo i vaenga la wali le taimi lunga le One Tail Radio Samoa le wa whaamiru tu te ne le tu lai to Tasilima i watolu amo Radio Samoa.
In this update, predictions: the growing gender pay gap indicates a confronting trend. States NZ says the gap hit 5.3% in the June quarter, having dropped by 3 percentage points in 2025 to 5.2. Still minding the gap spokesperson Joe Cribb says reductions had reflected the economic crisis, not equity improvement. We can't get the start of it. Increasingly, where everyone gets paid fairly. Assures he's keeping his cool after National's U-turn on a bed Thomas to introduce no taxes. The government already signed a deal with Auckland Council, including agreement to explore a tourist tax. Queenstown's mayor is ambushed by the announcement. Wayne Brown says he's not going feral, but Queenstown's mayor is facing worse impacts. The impact of that is worse on him. The impact here is that we just won't have some events. For his impact, he's not going to have public toilets. Labour's leader is promising not to force councils to amalgamate against their will. Those that didn't present the government merger plans before its August deadline are in line for imposed conditions. Chris Hipkins claims forcing a deadline makes changes more difficult to swallow. He says he wouldn't proceed on it without a clear mandate. We're not going to force through, very unpopular local government reform that just because the current government have basically hashed the whole process up. Woolworths is reporting a rise in profit driven by more app and online shopping. It's reporting annual sales of $8.49 billion, up 2.5% on last year. Here's business reporter Michael Circle. Sales at Woolworths supermarkets have been relatively flat, particularly since January, but online revenue is up almost 11%. Revenue from other sources, including the Fresh Choice franchise, has risen more than 12%. That's news. In sport, Australia's WNBL is touting possible basketball expansion into New Zealand. Chief Operations Officer Justin Nelson is keen to add a Kiwi women's side as the league's 10th or 11th team. Nelson's after a bid with suitable infrastructure and potential commercial and government support. Everything's on the table. If we can see all of those things as part of anything that's presented to us out of New Zealand, I certainly wouldn't put a time limit on it, near or far. Dragons NRL veteran Damien Cook has vowed to honour his Super League contract with Castleford, despite the mysterious exit of Australian coach Ryan Carr, who was stood down earlier this month, pending a club investigation into a secret matter. That's sport. Ole da we whafunga I se whapoponga o tala I rei whanua liri vaenga la Aouli alau radio Samoa ngata Peritania. Ia matala I ta longa whamalo atu rei liri vaenga la Aouli da wa valawidu te o te deli tulai tolu I au kilani. Valawidu te o te aile whai Samoa I nei au kilani wha tala vantu. E mantua la ngata I lea o le whana wa onga, lewa tu ua onga. O liri whai vaenga la Aouli malo la watamaiti o amei o tonga mai la onga. I le dei fo ia solulu sa e alu la onga ia pole da sa e no fo le le fale ia le ia mai la onga le dias sa e tamale le ma e tine le ia le fa mau le lo fuspa tono le ta vale tono le fale sui o fo onga fa sina me ai fa sa koma so soni o mantu po le ku ko le fia ona fa ye le o me onga fa mai le fia na ni a tomi le o le ngai antu le puana ni mele so ante mo au ki lani fa mai o le a wa mai o le ina I wanga e tolu va va slo I le ria mo li va slo atu I le fia na ni mo au ki lani savili o lo angi mali mai le tu I si form ma fa pe o na fa mawina I le riva engole so mo au ki lani fu mo le valu tikiri o le malu I le puana ni se fulu tikiri ngoto le la Ile tu tolu miru tele tulai ono ile fia na nei. Ole vainga mala so antai ao ole afa pele ono so nele la ile tu se fululua mirute ile tulai fitu ile taiao. Vamai a wawa mai ono yaina I wanga inisi utaimi so vili mele tu I mantu I sifo fa solo ndangi mai
ili tui mātui sasae i le tai au a tai au. Joe whaatala whātua i le riga inga le fiafi a inga wome masani Samoa malo le ngā lue malo fo i le ona sa i tute ma whaiva lo filima e pei ona whianga iai. O au savili feo lolo whaasalo i le malosi o le tua o loa savili mai sau te sasae o lo fitia i pēr Samoa mai au mai au marai timu e a fiai le atoro i nisi o taimi. O le venga mo polu i le neiva inga lea sofa mai au aua i nisi o taimi marai timu pupu wha pēr savili e whaatau i nisi o taimi. O le tala fia le o iaini fautuanga po ni laptainga mo Samoa. O le venga mo le motele i salawhai. O le whai mai a wawa i nisi o taimi marai timu pupu wha pe foi savili e whaatau i nisi o no fuanga. O le venga mo a tae mo Samoa le a wawa i nisi o taimi marai timu mo savili e whaatau i nisi o no fuanga. O le tulangana e pio le wing o le tau i le so e ma le aso a tae mo tātou ni au kilani ma Samoa. Talo fa Samoa, waule ne yo kasu tialu, awal suia ngila waule kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, vevela a. Lolu uwe Samoa, wai la le le vasa, la le oe inu ole vasa. Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole na
mole mole so tay filo malu. Ole tu feel it in the Samoa ya mala mala malita no le sua le palua va male sulla tonga ya mana tua ya mana tua o tu pula ngatala boine ya so kasimana ufa ali ali malu ya ti le fa Samoa una ole nanu fa mole mole so tay filo malu now ya e mawale poto sili awane ya ona olo lua ia sili loto. Attention all Vainitoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. Sunga o whenga whakau ero ka wale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au onanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O fia afistau tama i wha momoli Samoa ai omi tele wa asami. O le AR Customs and Freight o le au nanga la foina wha momoli le wa alele. Air Freight. Vili mai alvin i le AR Customs and Freight i le olua tasi valulua lima tasi fituiva. Olua tasi valulua lima tasi fituiva. Mo nisi whamtalanga mai yainga. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. Not anymore, Nena. The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Eva mai pea i te radio kasi lima i wakolu a mo. Ole temelo wala wati le Radio Samoa was se e antu yes fun malvano minuto te ai le tonu nei au kilani fun minuto te ai le fai Samoa. Toi fa tala fa tu ai le vai ngola woli ma tu ala ko te le fa na wa unga le tu wa unga ole ri ya so lulu malo te maiti malo le fa malo silia unga e to mo wala ma fa le ya so le lei fa maule le lu fuspa tu tonu le ta vale tonu le fa le sui o fua onga vai foi pele o pispisielo o fua onga i lau lunch ia pele pala foi ia uta alonga sa foi le onga te mile le yale e o le tope o le toi ta foi le ave fa tau le savi e o atu tai au ia o toi mango le leilo o fua onga le ia lo atu ma vantu o mea onga foi le fa ea le lei ai o le menta wale na pa fe nei tono ta wale dei vai ngole Aoauli fa maule le lo fo si pa ma wale fa ye le si tamatiti le si kamakiki male kupo le pisa musica e mo boli e fa na ia ai ngolo fa muri bai. Falau mo popoki mung ala ala ang faaw pukin kile finolaw
work na kama sole resiko siaki uka ile maumanga Aru unga kidefa ariangala ufikala esea ule maumanga eva maila ikama ulengei au manga sole eva mailo ile uima ya madele pala emu madepe asa lela oso ikele maso le yanga de sole kama eva maikuile oso ekawile le maso ope akale fama ifika ikingo visa asa kama ipe pala ase yo fama kala le winga olenge kala kukusa ole ofisa ma ile maumanga ao onga fili va ama maua fa banguyanga enga kalopima uma aula pele uhanga ole olanga ese una lava tangata kilunga elalo de work na kama kilunga elalo de work na kama kilunga elalo de work na kama sole resiko siaki uka ile maumanga alo unga elefa ariangala ufikala esea ule maumanga eva maila ikama ulengei au manga sole eva mailo ile uima yama isape faima umanga kausi ainga pe ola maka ase koefa alongo mai kama ye akomai papunga mafa ufanga ugosili fa afe ange ule maumanga uarike ingo eke ile pala eke ko iya enjoy de olanga kilunga elalo de work na kama kilunga elalo de work na kama kilunga elalo de work na kama sole resiko siaki uka ile maumanga aloka amua mumai madepua salua ole umufa akali le malanga lava makuweka maise au paka wa uli paru sami headshot ile tua belangi aingi popaka manupa lolo wangu moe vai ai kamaka ngumu ile sami sole mala para okama Samoa mangui ale malanga kilunga elalo de work na kama kilunga elalo de work na kama kilunga elalo de work na kama sole resiko siaki uka ile maumanga alo unga idefa ariangala ufikala esea ule maumanga eva maila ikama ulengei au manga sole eva mailo ile uima yama T.I. Olela Wow, oh my love, ufa anoa Oh my fauna Tupupe yeso uma Vai lo utino talumai oi sunga Failing at a man Se ilonga ole o tina te mo fai Ai tu uia Saula va o se aso Ino ai se tali o na yo umana Fitu say it's at mine. Say all the same. Say it's all I know I'm mine. I'm not told the last soul upon your side. A little too high, you're falling now. Taimani Aoita sema aita avale vale Wa ole loa Inapea isea Uwafengata Yosefu fuanga Oela vausia utaima demoni Na ufili ile fa amaoni Malo utalitonu Ola ula vasaeli
Sei ole sami sei tala no mai Uang tole la saule boni sa Ualilo tu ai o folina Fetu ole langi sei ta mai Mani, ma Peretania Loma e maesa ilimano Samoa ia sa oloto Tamasese Ua malingi loto Naitina ole mau Ua aula uina ilau Le toloto te tele Ele ai o se fefe E au solo le pongi sa Ile vao e sa ili o tama E momoli Nai alato tau mafatanga Lawaki alangona pesi o iguleo Ele pule ni palangi o la Samoa Ole mau a pule Ole mau la valeta ua Ole mau Samoa mo Samoa Toe pule o e ni palangi tu mape mamatala nei fa bongi sa o mata seiva ai le fa colonne na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai na fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa lauanga nuku o taule loa Lawaki alangona pesi o iguleo ele pule ni palangi o la Samoa
Ole mau a pule, ole mau la malata ua, ole mau Samoa mo Samoa. Ele mawhai e vai na tenei a le alofa. Ele mawhai, ele mawhai, ele mawhai. siu whunga mahaliele nā o wha laftili e sunga i le whaiwhi au o le sunga le whawhengangi a wha laftili whalawhantu e nari mo oe e le niwa ingo le Aoauli na ua joe lusfulu valu miru teo na tāle o le Julai wha e le niwa i vaingo le tautua le Radio Samoa wha tala whantu ai I le sunga ia Sam no toa ma le ainga le mau tomi nai siri Australia le whao Peter Stowers Ferretti a vi whaatili va before ia lele maunga I olo tavui ma lo la vali le whaia le whaiva ma laki sa nele va before ia Serena Siosi telesi e booth ma le ainga I nai whangaporoa I no surely until le sa Romy Gray, ia ma no la foi la faiva ia masi lo matua ia kelemente le misio. Va ia fuala au siu ka ma foi. Se riva tapu soa ma uto malava o le mafuto mai le riva ngola o le tutua ale Radio Samoa tasilima I vatolu a mo. O le sona mo mai ele tala fa no no e pe o nei fa funga ia I lunga o tato wafo. E lunga o tato penga tafa ilangi. Ia ai o le makua fa ngoa o kalarenga mo mai ia. Begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him just because you can. Ea le da le tamai tai pese la wiloa ma le tamai tai ia tusi pese fatu pese o Dolly Parton. Ea ma le pese na ia Jolene o le na ta ua mai le so umai lo na soifua I le tamai tai misa fa pele o na whenga iei o ia ma le ngā sengase o le kanesa. Io stasini o pese e ser kofia fia iai au. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. E le da whamuisilanga o le tua ia hinga wo mai masani so le. Ia ma o le tamai tai le tūtoro. E le nganta I le tele o ana whantunga I whiwhi I le tō tele o tangata. Ia o le tele fui o ana whailonga I le tūlanga tau musika le tamai tai ia Dolly Parton. Ma liu Dolly wa vanu se fulu o na tausanga. Lima se fulu mo na tupu tausanga ma futa masiana ma na mea. Ia o le tangata whamai o lena nofo ma le tangata leo Dolly Parton. Whamai e afoi. E panusi marrak. Ia e ngala ma fuka mai e le kaimiele I afoi. Tauta ua le tamai tai o Dolly Parton. E o mai I le taimi na maliwai o ia. Ia o longo winga ua whaasolo kua le vaenga lenga iei nā so. E o mai I le taimi nei e pio nei e le tātou tala lea na o tā ua. Le nei fo I vaenga o le Aoauli.
Ai a whai o ngai kau su e sau laki. A whai o ngai kau su e sau whasi laki. Aua nei e misia. E oe, ia le po ana nei. O le kako wafoi. O le kako loto po le pao bo le po ana nei luas fulu miliona tala. Ok, lo se uso le ia sem lo le sio le o le a ku voi lele. Ia awa le pao lo ku o le kako wasu. E fa ako fa mamao le whainga o le kako wasu. Mo le tamaitai polo tinafo ia Dolly Pat. Ia ua mau atu ia le foi ia tinapo le foi tamaitai. I longa o le tūlanga tau musika i le lano langi a tō manuia la malanga tau. Puta
Think a minute. It could change everything. Think a minute. A wise marriage counselor asks every couple wanting to get married if they've had a real argument yet. Often they say, "Oh no, we love each other. We never fight." This marriage counselor tells every couple to fight first before they get married. He says that when couples disagree, they must learn to listen and understand each other's feelings so they can solve their differences and forgive each other each time they disagree and argue. So a very important skill in building a happy marriage is learning how to debate with your mate. But there are rules you must follow to have a fair, good debate so you'll still be close friends afterwards. First, before you start, both of you should agree to stick only to that issue. Don't bring up the past problems and hurts. Second, remember that your goal is not to win the argument, but to understand each other's feelings. In other words, tune in and really listen to what each other is thinking and feeling. Try to understand how you are causing them to feel hurt or wronged. Put yourself in their place and see things from their side. Remember, feelings are not right or wrong. They're just very real to your mate. So how your wife or husband feels should be important to you. Third, never argue and talk about private matters in front of other people. Number 4, stop the fight if either of you loses control of your anger or words. And the final rule on how to debate with your mate is tone down. Try to stay calm, kind, and gentle. They say 90% of the tension and anger in families is caused by the wrong tone of voice. Many times it's not what we say, but how we say it. What we say may be right, but how we say it is wrong. We need to kindly and gently say how we feel without attacking and hurting each other with our words. In just one moment, our hurtful words can do years of damage. So why not ask Jesus Christ to take control of your heart and marriage? He'll help you to communicate and debate with your mate honestly and kindly. Then you'll both win every debate and become happier, better friends. Just think a minute. Olo utama, olo utama, sota oma ile mauta. Oh yeah, fia fia, fia fia, ile meuma, ile mauta. Olo utama, olo utama. Ele meuma, ile mauta. Oh yeah, ile fia, fia fia, fia fia. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright in my father's house, in my father's house, in my father's house. Everything's alright in my father's house, where there is joy, where there is joy, where Sauta o mau, ile mauta, olo
tama olo tama Sota o mau ile mauta oh yeah let fia fia oh yeah let fia fia oh yeah let fia fia ele meuma ile mauta olo tama olo tama ele meuma ile mauta oh yeah let fia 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 oh yeah let fia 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 oh yeah let fia fia Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy, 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 joy. E sau tau ma ui le fale o lo ta ma o lo ye le fia ma le oli tau lunga antuai le polkala mena o le think committed mo e ma o ta tu ma le ni vainga o le aso le toi fitu ma la fa minute o lo turn tale o le tu lai fa All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. ua tau lunga antui dama se tau tu mo e sa mo i le ringi so lulu le so le tupu so lusu maleono o le rima sino kuso lua fe lusu maleono le se ngana o le tau tamali i le tātou ma futanga e poto le tau tangi e le taimi sa sila na vai te te tu le tualo tau soi fuama le matuola e le aso a tai au tātou filo iai e lunga o le polokala mena o le fia mai i le tai au a tai au o le wasa o le maile sa o le sunga iali a tau savema le polokala me langa ngai fo faiva o le MCA foi i le polokala me masani o le balu i fale i Aoauli i po fiafio o solulu te tasi ma le fale tua ia e me le palamo marisi foi o anda ma lo fa alo ngia walawa i le tapraina lea o rei o tātou ainga i le tufa single city posi wala fa tuina leo statu for the motu i tutonu o le nei foi ia tunu o ni sila wala ni misia tatu por kala mena ile afia fidei ya pa mai anta tu tala mai le Pacifica male lalo lang
Leon tapena ba yai le faltua ia Miriama alala toa po Mari. Ai maru i tele nei a vai ngole fiafi. Ya ma whinga malolonga i le po ana nei. E tele i tofa va i pe wa inu au whala au. Io e ale ai ia o la fui e ia. Le sunga le ni fo ma ia tia lai oi le fale o Samoa. Ia awa tātou vai whale nā turama le sunga ia li a tau. Ma le vai o le ona. Ma le penisula mai molino. Le tai tu pito ia pia. Si o utau langa manaya. E fe pula fi mai le sau. O ata uma o fetu o le lani. E sulungi ia umasia uhani. A o masa malivali. Le masina se i esu sulu. Ia Samoa no uatulu. Se i fai mafia fianga. Ie mama atene matama. Olo sisi vai mapepese. Matata lato tulele. A umae mane ilano ole ni. Na oa umasi a upele. Nofo imama pei. Lesi tau langa o Samoa nei. Ai mana tua pea o upolu. Ole ingole o su o motu. Ele mawhai nama o nangalo. Le tape mali o mai singano. Olo o nofo ai tine matama yung alona au wala lau papa. Le masina se i esu solo. Ia Samoa no uatulu. Se i vai mafia fianga. Ie mama atene matama. Olo sisi vai mapepese. Matata lato tulele. A umae mane ilano ole ni. Na oa umasi a upele. Wafa apea ona lawiloa. Ile lalo langi atoa. Walai ona to atele. Le au maimo. Ia Samoa. Le masina se i esu sulu. Ia Samoa lo uatulu. Se i vai mafia fianga.
Este